8 comments like aduga 41 na like fangi aduga aroibada aigi angang haigadra ina umo amutang ojagi su sereng mate amgatang pabiyo na khwaidagi ten ba sereng mate am khak pajage second mari khatang changpama aigi serengi maming haidok tabawa hui singdu taibanglon khanglamde huranba amasung hurandabasu khanglamde maning tamna khongi potyom puba singduda chongchin laki jatrik singduda adubu huina chikliba khuding huranba natte kanana su haidokte kanada su tathokte yam tenbo sereni mayam gening buthungna butawjabani ngasi gera kasigumba pungkhom sidaida punamakna harau na patient laina khangvidana sereng amamam anini ahum hajawtare anini haibadi noaitre ahum hajarege sereng anini ahum kodol tobidana mayam punamakna cooperation pibidana like tobidana share tobidana punamase mayamna thawai yawgi mapan naidraba kudolni haibu mafamsi thamdaraga ngasigi life simatang solution nijari amsung hayengi sundegi asumba pungkham simaktada aibi anibu unanabagi tharang sem chaba loijare mayam punamangna amuk hanna pungkham adunda unanawi damukta ai mayamda amuk hanna kai khumnabadu jari thagachari Puna pukulamjani.